Yan. Istorya na yung metong nga tao, mapanyaw. At ng taong mapanyaw, kegisanan niya. Ing panahon, talagang mapamyalong niya. Ing pagsubok, daratang niya keka. Ketang panahon, na ikamakwalta ka, at dakal kang pibandyan kayamanan. Nung alala mo'y tang milabasan, alos ing nightclub, inuman at markada. At no ko rin kapamanga papunta, denasan mo itang mayaman. At ngeni may kakulang na, kening kekang pamibiye mo. At may ngasang lasang lala, may nga pasalila ring pibandyan. Masakit malulung, king sugal at inuman, at mialiwang bisyo, king kekang katawan. Lalo na potang may gisalaring kayamanan, ala nakapalang kaluguran. At ngeni naman, adakal kang kaluguran, at dakala ring makakilala keka. Sana naman otang tumwana ka, at ala na kang kayamanan. Kaya mag-isip-isip ka, kana kung kalukuran. Istorya mo, bala mo, tindam kekang elembelang. Napakasakit o koya kung edi, kung ayalala mo itang ikamakwalta ka. Ating kang chopper at BMW limousine, at dakal kapang pibandyan. At ngeni naman makalunos yung biye mo kuya, misakang mandang pera, ala na kang ayang daman. Dening kekang kalukuran, akalingwan mo lang, tinopan mo lang, at ngeni ikang mandam, alala na. Nokorin laretang kainuman mo kuya, at nokorin laretang barkada mong marakal. Yan, maging aral ya karetang masyadong nakalakaluguran. Namili ka karetang kaluguran mo na pwede sumabya ka. Ingan kaluguran lang. Minsan gagamitan na ka mo. Peace, karetang gagamit kaluguran.